Dímelo mi gente, que es la que hay. Esto es lo que nos acaba de llegar y esto es lo que le vamos a estar montando próximamente a la GR Corolla. Es el filtro KN. Esto acaba de llegar justamente hace un par de minutitos atrás, así que vamos a estar grabando un videito, un pequeño clip de cómo suena antes de montarle esto. Actualmente tiene pues obviamente su filtro de fábrica. Vamos a estar grabando un pequeño clip para que vean cómo suena el antes y el después. Así que vamos con eso. Escuchen cómo se escucha desde adentro, cristales arriba, con el filtro original de fábrica.